Participant katongali hithāda remind sāngai. Nathumli time allotment mikahai hi 5 minutes mikahaina. 4 minutes li warning mira, 5 minutes li time up hāngmira. Judge bing ready sāhaila? Okay. Ithum haophok khavai sāhaosa. Chieina serial number 1 na atam khuimiranu. Laluida, nathum saikorali iwui leikashiya ngazinwui salam midalei. Arui ina iwui amingna Ungchanso Chithung, Tongreiwui eina matuilira, kala iwui topic na fake leadership. Fake leadership kaji hi ithum khikhala theingarumsa. Fake leadership kaji hi amingwui vangmang kathān, kala miwui mangāli shoklaga otva masālākla, thanrek kala mili atui matui zat ot masālākla, miwui mangāli pamlaga chi sālu, o chi vālu kaji hi fake leadership bingli hoya. Kala hi fake leaders bing hi ithumna kathāda theikhala jilaga, fake leaders bing hi point number 1 li sāriva sāmathā saksak ra ko. Nanpat eina miwui mangāli zatra, kala langmeikharda athum hi ot khamakhao hi masālākmara. Ot khamakhao hi athumna, athumwui kashurabingli sāngasak haora, kala athumna nanpat eina miwui mangāli maikhayā athumna vākhuiya. Langmeikharda kakhaneli athum hi ngachang kashibing manga. Ngachang kashi chiya khikhala jilaga athum hi miwui mangāli maikhayā samphangpai mang sāngaiya athum hi. Ot kasāli ning mazanglākmara, miliva kakaso themra, tui matui chānhanva athumna mathāmeikhara, otsakliva mamathālākmara. Chilaga iwui point kakathuma hili credits khuikhangai, yang, credits jiakha mai samphangkhangai. Example sāda, arui ishiwui Tenvisa hi host e. Hithā sports sāda yang, example sāda, Tenvisa pa shili kahāng maning ko, kha thāda arui hi sports sāda khalei hili example sāda ungshung vāshung e jihaolu. Chilaga ungshunglāk eina kashunglāk eina kasā atam tharan, ai, kathānpana, ina thānhaowa jihaokida, iwui kathānwui mangā eina ot hi katonga ungshungna. Kha ot, kathānpa chi ot masālākma ko. Miwui mangāliva iwui kasā mangā eina kakhuina. Kha apanava teams iwui kashurabing kala iwui team member saikorawui kasāwui mangā eina ungshungna majila, a khalattana credits khuikahai, ina kathān kala ina athumli thāda kahāngwui vang eina ina maikhayā, hithā otsak kasak atam hi ina maikhayā khuirā khana, khuirā khamina. Kala langmeikharda athum hi arui ithumna phone li lapai any social media li samphang tarākha leisāra. Ramfuna yaonaowuili vākazang, yang, yaonao sāreklaga. Ithum tarā samphang leira social media li yang. Chiakha khikhala jilaga Ramfa hi ara zakshina ye. Chi honkam eina Ramfawui otsak chi, ithum Tangkhulwuilila, hithā Ramfawui otsak khuilaga kazat tarā zangda lei ko. Kha ishiwui hili zanga kaji maning ko. Chieina ishi kathāna thāda hili, units katongawui kathānabingli lapai or any society wui or any thāda individual kathānwuili lapai, ina hāngkhangaiva. Hello. Hello, check. Chieina ina hāngkhangainava, ishi Tangkhulli thānda khaleibing, ramfuwui otsak hi masāhaisa. Ithumna mashungrik eina kathān atam chitharan maikhayā chiva compulsory samphangra yang. Kala langmeikharda iwui point khamatili, kathān kajiwui value hi ithum theisa. Kathān chi hi otsak ayāvali mangā vākhami, kala miwui, iwui kashurabingwui ning theikhami, kala yaruiwui ning theikhami, iwui ningai chieina mazathuihaila, athumwui ning chi kathāda makhunkhuishi, miwui yaruiwui interest chi kathāda khalattana khuishi, chilaga athumwui individual wui interest bing chi kateokha theimilaga katongkhali adjust kasā chili kaphā kathān hoi, kala ithumwui fake leadership bing hiwui kuingatok hiliva chi mazangthura. Khikhala jilaga athum hinava okathui, thāda okathuiwui shongwui eina maikhayā pamangli phāthuihaida, athumna awui kashurawui khi sāda lei, khi vāda lei, athumna khi mei sāda lei, khi chotda lei, kathāda lei kaji maphaningla, awui kaphaning pamang eina pamsanghailaga, example sāda arui ina hāngkahai china, stage kasem atam tharan, kathānpa china ina thāna jilaga azingli pamlaga, athumli atungli ot sālaga, oh, chivāwui chi kateokha sāsanglu, or chivāwui chi kateokha vātda lei da pamlaga kasā atam tharan, kashurapa chiva chothaokida kathānpali malung vāthaora. Chieina fake leadership bing hi kathānva mathāntheila, tuipava matuithei khaninghaida, athumna kathān chi amai khuihaowa. Chilaga iwui conclusion sāda, ithum kathān akha sāsa jiakha okathuiwui maikhayāpali maphāthuihaila, kha teamwork kala yaruiwui interest yanglaga mathānna thānsa kaji hi arui rāzangda khalei, thānda khaleibing ramwui kala nathum saikorali hāngkhangaina, ningshilāk haira.